Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Fe Fuerte. I e Palabra di Dios ta wòrdu hañá den e buki di Santiago, kapítulo kuater, versíkulo ocho. Hala serka Dios, i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadornan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dòbel. Si bo ke tin un fe fuerte i un konfiansa fuerte den Dios, e ora ei bo mester tin un relashon íntimo ku Dios. Anto e mihó manera pa hasi esaki ta dor di separá un tempu speshal den bo dia pa bo djis pasa tempu den orashon, den alabansa i den adorashon. No keda pone èksküs, pero pone Dios riba bo kalènder komo bo promé aktividat, komo bo promé deber, promé ku bo pone kualke otro kos di hasi. Mas tempu bo pasa ku Dios, mas lo bo stima Dios i mas lo bo tin e deseo di pasa tempu ku Dios. Mas tempu bo skohe pa pasa ku Dios, mas lo bo kuminsá mira kontestanan riba bo orashonnan i lo bo tin testimonionan di konta kon Dios a obra den bo bida. Lo bo ripará ku bo fe lo bira mas i mas fuerte, ku bo fe den Dios lo kambia tur aspekto den bo bida. Anto e kos di mas dushi lo ta esaki, lo bo ripará ku bo fe lo bira un bendishon tremendo, no solamente pa bo so, pero tambe un bendishon pa tur esnan ku bo topa kuné. Hala serka di Dios, i e lo hala serka bo. Limpia bo man, boso pekadornan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dòbel. Palabra di Dios. Hasi orashon awe, amigu. Hasi orashon awe, amiga, i pidi Dios pa e duna bo mas fe, un fe fuerte. Anto no lubidá pone Dios na promé lugá riba bo agenda. Laga nos resa. Tata di amor, bo Palabra ta poderoso. Laga bo Palabra awe produsí mas fe den nos i yuda nos pa nos por traha duru riba nos relashon íntimo ku bo, pa pone bo semper na promé lugá den nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.